Yeah man, ayla. Anfet, mo fer sa video la pou koz inpe lor metafizik. Pa kone si dimoun deza tande sa, me mo pou koz inpe lor metafizik e kouma nou kapav aktiv nou trwaziem ley, samem sa ley omilie ant nou de lizie la. Me premierman, ena enn diferans ant fizik ek metafizik. Fizik, se plito tou seki nou etidie, nou trouve avek nou de lizie, konpare ar metafizik, tou seki nou etidie avek nou trwaziem lizie. E sa trwaziem lizie la, samem bann gourou zot pou dir, ah, pineal gland, Eye of Horus, third eye chakra, ou Eye of Ajna, si mo pa tronpe. Me laplipar dir sa pineal gland. Samem sa gland ant nou de lizie la. Parski imazine nou set endocrine system, savedir nou bann set gland, li samem bann gourou pou dir set chakra la. E sa set endocrine system la, li, so, koumadir, so seven chakra la, kouler la, li koresponn direk avek nou pH meter kan nou get dan simi, sa bann kouler lor pH meter la, savedir sort lor rouz, asid, 1, 7 netral avek 14 alkali, savedir kouler violet. So, definitivman, si nou gard nou lekor enn sistem alkali, sa trwaziem ley la pou aktive, parski imazine ki, kouma mo pe dir, nou set chakra, li koresponn avek sertenn kouler spektrom, parey kouma soley, parski soley ki donn nou linformasion. So, si nou vibre lor enn, nou gard nou lekor enn sistem alkali, definitivman, nou pineal gland la pou aktive, e sirtou, viris, bakteri pa pou atenn nou, parski si dimoun pa kone, bakteri avek, nou gagn viris kouma Ebola, nou gagn sida, tousala inn kree dan laboratwar sa, we. Inn kree, parski bann seki sertenn group personn Illuminati, sa nou pe dir la, ofet, zot anvi servi nou lekor kouma enn kobay. Ankor samem zot bonbard dimoun avek, atraver televizion ki nou bizin manz KFC, bann poul, bann, bwar dile, enn ker, bann zafer la. Oubien bizin bwar Coca-Cola, tousala, parski si dimoun pa kone ki Coca ena enn pH ant 1 e 2, savedir li mari lasidite. E dimoman ki nou bwar li, definitivman nou lekor osi pou vinn asidite. So, zot anvi ki nou lekor vibre dan enn sistem asidite, pou zot kapav servi nou lekor kouma enn kobay. Ankor samem zot kree sida, tousala, parski sida, li, plito li evolie dan enn kondision asidite. Ankor samem zot anvi nou lekor res asid, e zot fer nou bwar, koumadir zot brainwash nou lespri, nou bizin bwar Coca, tousala. Parski zot kone, si dimoman nou lekor vibre dan enn level alkali, nou trwaziem ley la pou ouver e nou pa pou gagn bann maladi kouma sida, Ebola, tousala, parski tousala kapav geri sa. Me plito zot, bann dokter kone, me zot kouyonn. Plito zot kouyonn bann ti dimoun, tousala, pou zot kapav fer kas lor nou. Sa enn premie fason kouma nou kapav aktiv nou trwaziem ley an devenan vezetarien. E osi, enn deziem fason, sa la se atraver sun gazing. Savedir, si nou fixe soley, soley pou definitivman aktiv nou trwaziem ley la. Parski imazine, kouma mo pe dir, lalimier se informasion, savedir lintelizans. Parski lalimier se elektrik ek magnetik, savedir enn signal elektromagnetik, sa parey kouma sa portab mo dan mo lame la. Si mo avoy enn mesaz enn lot kamarad lor so portab, li pou vwayaze atraver elektromagnetik, savedir signal seki nou pa kapav trouve ant nou de lizie la. Savedir li pou avoy sa signal la, seki mesaz mo'nn avoye la, lot kamarad la pou gagn li. E parey kouma soley, li kapav avoy nou signal atraver elektromagnetik signal, parski lalimier se elektromagnetik signal. Savedir li kapav gard informasion, avoy nou informasion. So, kan nou fixe soley, parey kouma bann ansien sivilizasion, kan zot fixe soley, zot, koumadir zot download sa bann informasion la. E kouma mo pe dir, lalimier se lintelizans, kanmem, bien kaya, zot dir sime lalimier, lalimier la, Savedir samem lintelizans la, oubien kan li dir enlightenment, dan enlightenment, ena light ladan, savedir lalimier. So, pli ale nou vinn enlightened, savedir pli ale nou, kouma dir, savedir nou vinn pli intelizan atraver lalimier. Koumsamem, bann Illuminati la, zot pa anvi ki nou enlightened, me zot pa pou, kouma dir, zot fer tou zafer anba la, koumsa zot dir dimoun kan ena soley, met linet, tousala. Me ofet, linet, li, mo dir, li reflekte sa lalimier seki soley pe avoy nou la, e li pa bon, e koumsa nou, mo dir, nou pineal gland, zot pa anvi ki nou pineal gland aktive, koumsamem, bizin linet, tousala, bizin pa mete tousala, linet soley, tousala, parski soley ki, samem ki nou lenerzi, donn nou linformasion direk atraver lalimier. Epi, kouma mo dir, nou lekor, li ena enn potential, enn poursantaz idrozenn, parski mazinn idrozenn ena dilo ladan, hydro. E lalimier oubien son, li kominike direk avek dilo. Si zot fer zot resers lor cymatic, cymatic, si mo bien dir, cymatic, al fer zot resers, se son, oubien, savedir son, savedir, oubien lalimier, li kominike direk avek dilo, li kapav sanz so form, so pattern. Zot kapav fer sa resers la, parski laverite sa. Epi, trwaziem fason zot kapav aktiv zot trwaziem ley, se atraver meditasion, wi. Parski meditasion, definitivman sa osi, li kapav aktiv nou trwaziem ley. Parski bann gourou, kan zot fer respirasion, bann teknik respirasion, parski dimoman kan nou fer teknik respirasion, dimoman bien nou leker, sirtou nou leker, parski nou leker kontrol direk nou trwaziem ley, se enn zenerater la, sa. Dimoman nou leker emet sertenn frekans, li pou kominike avek nou poumon, e nou poumon pou dir, kouma pou dir, plito li pou kree enn sibstans apel DMT. Sa bann siantifik dir spirit molecule, al fer zot resers, zot pou tcheke. E sa spirit molecule la, samem ki fer nou reve, tousala, kan nou dormi, tousala, oubien kan nou astral travelling, savedir kan nou fer meditasion. E sa pineal gland la, li pou aktive an se krean DMT pou fer nou reve, tousala. Ala, se enn trwaziem fason nou kapav aktiv nou trwaziem ley. Epi, samem plito, samem tou seki mo ena pou dir. E mo espere zot finn konpran li, me touzour mo explik li. E dimoun bizin kontrol zot mem, self-discipline avan tou, parski, kouma mo pe dir, si nou pena self-discipline, definitivman, trwaziem ley la pa pou aktive. Dimoun bizin pran konsians kifer zot vinn vezetarien. E, oubien nou, enn lot teknik, kan nou get soley, tousala, pou aktiv sa trwaziem ley la, bann Illuminati la, plito zot pa anvi ki dimoun reveye. Sa vedir dimoun met, kouma mo pe dir, met linet soley, tousala, tousala, li reflekte linformasion. Savedir soley pou donn nou linformasion, zot, kan zot met sa linet soley, li reflekte linformasion la, e nou trwaziem ley pa pou ouver, tousala. Epi, ayla, ayla man, sa mo ena pou dir, me plito mo pou explik enpe plis an detay bann teknik meditasion, kouma, oubien koz enpe lor astrolozi, kouma letan li 360 degre anplas li linie, tousala. Ale man, bless.